That this person is in Buhanda. Omu rukiiko orwaba ahagati y'abeetsimbireho hamwe n'ab'akakiiko, haashorwamu ngu okuteera kampeyini okwa hamwe kurugyeho. Encwamu egi yaijaho bwanyima y'abeetsimbireho omukaaga okworeka ngu habaireho ebizibu bingi ahu omwe aharibo abaire naaremesa abandi kugamba. Joint campaigns will not work unless some candidates suggest that two of us are going here. If two or three say with us we are moving like this, we should also know and they are planned for. Odoi naagira ngu kampeyini tizirikuza kwemerezibwa ahabw'abantu mukaaga okuhakanisa entebeekanisa y'okuteera kampeyini okwa hamwe n'ahabw'ekyo buri omwe atandike ateere kampeyini wenka. Thinking that I come from Bombo, you stop anyone coming here. Yes. Yes, it happens in Yes. our NRM. Yes. So that you make life hard for someone not to campaign in that area. Yes. That's what we are wanting people. So I think this to me is a starting point. Harimu issues ez'okugira ngu harimu abarikuheereza bribes nyekiro. Tureetera evidence gireetere polisi. Ku oragireetere polisi, polisi neija kukwata abantu abo abarikuba bari omu kuheereza abantu sente ahabw'okwenda ngu babateerere akaruru. Ekyo titurikukiikiriza itwe nka security because nituba overstretched. Noshanga hati abantu baaba nibacampaigninga nyekiro kiri unsafe kandi titurikukisapotinga n'ahabw'ekyo candidates baine kukora campaign zaabo kuruga omu kasheeshe kuhika shaaha 12 ez'omwabazyo. Abeetsimbireho omukaaga baremiireho ngu bo tibarikubaasa kugumizamu na kampeyini ahabw'obutagira buringaaniza. Ebwe kyaba kiri kityo, itwe we are maintaining our position. Twija kugarukayo tumazire kuhitirana omukuru w'ekitebe kinu, chairman waitu, kandi atuhaire assurance nti agenda okuhurra ensonga zaitu. Nkwikiraniza n'okucwamu kwa Electoral Commission, leka turibate individually, buri omwe aribate wenka natuuza akaruru. Abeetsimbireho barimu Yunus Mugabe Savana, Muhumuza Vincent, John Kwemara, Samuel Kyakadongo, Moses Mutagwa kandi aba nibenda Chairman wa NRM General Yoweri Kaguta Museveni atereeze ebi bashobeire. Twine kugumya nti President rundi Chairman waitu w'ekitebe twimwinemu obwesigwa bw'amaani okumara enshonga zinu ahabw'okuba ahuririza. Be peaceful. We need peace. No doubt about it. This is a district. You people who have no glasses to see Hoima in the next 30 years. We have seen Hoima in the next 50 years. Just like I saw Hoima in 1982 when I started oil exploration in Uganda. Akaruuru k'ekigombe nako kubaho ebiro 25 okwezi kwa munaana. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto.